Bapak Sadanai, Itu. sebelum lanjut musyawarah noto cara tata berikutnya. Yang may mana tapasada marohata khususnya pumuan pasar ibu. Hamu aman, hamu inah, dengan bege hamu, dengan peok hamu, akamorani okuta, si jolo jolo tu, asa unang gabe, liluro hamu, siat dalam nasiku masai goda di tanah nama sada ama nama sada ina ima akabaru kilo nandohot parmara sudah tu jolo ano dalam batu abe portibio ayun dalam bajono be ajang di jonoma gadung toki dosero sosita ono nasotara nahoni sana dengari mata udao asa sahata sinakak di rohata jamba selama rohata tapa uduk madirita asada modhita hasonagani kita